Alpha Miso Production YouTube channel and tu le ngai thatu te chipai vek ku le mai ni som le pathum sang ni som ni le panga ania kan thria thau angin India le Pakistan in kar bo ruak kal sela Pakistan lam hian in ka hai thu thlung hi an bo chede urang maya mai ni som le pani zandar riat le ti vela khan Jammu Samba district international border Pakistan ron nearin hlel a om ti hriatania Army official chuan rang takin an chang let ngala anuwa thilom dan chu thunun thei ani thuan soi mi pui ta chu lau thong lo turin nan nge na film khurthua Punjab Ramri district a thunei tu ta chuan Amritsar Jalandhar le Hoshiarpura blackout an nei ngala Amritsara siren anti riboka khopui then khat Suranasi Dasuya le Mukeriana te chuan blackout a omnual bok school then khat chu khara nia ma se dor tam jok chu hon chun zom le ani hei hian launa a om to lo ti thil la om to lo ti atilang ani ti in nan soi ani tundin huna mel madron engma report a om to lo thilom dan chu pa ngaya thunun vek ani ti in Indian Army chuan thu chua an ron siam ani hemi chung chang thil thleng awang hian kan han ngak le a jinglam dar thum thlengin he thu kan buat sai lai thleng hian engma chanchin tu om lo dang om sui to lovani India le Pakistan in kar boina Pakistan chuan ne tu an ni thuan soina samaya ma se India rama thil ti chiat le an malak na wanga India ram ta na thil poilian tham an thlen soi turero an threlem lo India thlona kan kap thla antia chu po afin fiana an nei chuang lem lova kan in suala ka sual puipa kha ba na seilu tuka voinga vel chi ka nek fu man ma se ani chuan aba na seilu tuka min nek tam man khop mai ma se ka chak jok thau ti ang vel ani mai ome ei ni som pa ni sang ni som ni panga India ram hroi tu ten thu khoma Union Defence Minister Rajnath Singh External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar, National Security Advisor Ajit Doval, Chief of Defence Staff Baka, Sipai ho tu tele sarkar mi poimo engemo zatan tela. Thutkhom poimo hi India le Pakistanin in ka hayan remti nu ni na nei ani. Kan thulak na chuan Operation Sindur hi alatop mai don lo ni in natar langa. Prime Minister Narendra Modi chuan sipai ta chu Pakistan beina nat taka chang le zel turin thu alo peto a tin kan Prime Minister Narendra Modi chuan kan chat zel dan tur chu Pakistan lam nun phunga zir zel ani yang tuna hian indo hi chol lai lok ni ma se kan chol satlia ngai turani ti in na soi bokani India in Pakistan thona tum mun le radar mun mei ni kwa le ni soma be puya thang na ti chiat te kha alo turu khop maya Sargoda Air Base hei hi tuna chuan Musaf Air Base anti le to a Pakistan Air Force Command Headquarter ani an squadron rang F-16 te Mirage 5A tele adang te in puyania hei hi India sipai ta chuan an ti chane hle Nur Khan hei hi tun ma chuan PAF chaklala antia Rawalpindi omni in Pakistan Air Mobility Command Center ania SAP REI Airborne Early Warning System le C-130 Transporter anda anania IL-78 thlo theina tui thun na po anti chia ani Rafik tun ma chuan PAF base Sorkot anti thina Punjab province Jang district Sorkot bula mania Islamabad Shimlam kilometer za thum som thum pasaria la ani Mirage le Z-17 China Siam anda nani Murid Punjab province Chakwala district Murid khobula omania Pakistan Air Force UCAV le UAV da na ania Turkey Siam Bayraktar TB2 le Sharper 1 da na nia pilot le air surveillance training na ani hengba ka hian Rahimyar Khan Sukur Sardu Air Base Chunian le Gilgit Baltistan POK te po na sapta kati chiatan ni
radar da na mun nan ti chiat te hi Sialkot Pasrur Sialkot district ami chunian Lahore chimlam kilometer somsaria omte Rahim Yar Khan Punjab province Rahim Yar Khan Khobula Sheikh Zayed International Airport bulami ania Chinese Jet Series Jet Mirage le Abdron dana ani US thlo theina Pakistana a thlok lut antile tatlat maya mai ni som sang ni som ni panga India in Pakistan nuclear facilities poimo el khen tak mai Kiran Hills abeya wangin US Energy Department emergency aircraft chu Pakistan a thlok lut ngal rup mai Pakistan nuclear facility hi bom chiatani awangin radioactive activity hi eng anga chiange ti zirchiang wat turin US support aircraft B315 AMS chu an ruai nia khiatani ti enan ron ta langani hemi chungchanga hian kaini point be ani thu kan ron puanga kan thulak na hi ji news tele Twitter lama te po an ron tar lang na sa ema heta tanga la hi kan ni then khatin be ani lo an tia then khatin be ani anti boka amai ro chu indo na hi chuan thudi ka thim hasaber an lo ti thin fo angin ke ni poina dik nge love kan ti thei lova tin amuna azukala zufin fia kan ni lova kan thulak na zirzel hian kan thu puan po hi ain ang lo fur thin ama ero chu hemi chungchanga po hian thuwa tam ema media lian le Twitter lama te private anga ron tar langam manom lain India ramakan media lian te ro tar langwak anom lem lo thung tin an saifo angin tun in beina po Pakistan chuan India in kan ram chunga engma wak ti chiata nei love an lati ve fana amai ro chu Pakistan lam hian India thlo na tha te po kan kap thla an ti lain India chuan engma chiang kuang takin hemi chungchang zo na po an chang do bik lova an pilot te an ron kir le veka himdam takin an ron thleng le veke ti bakin engma an soi lova kan thlo na an kap thla ti thu engma an soi lo an kap thalo ti thu po engma an soi chiangam chuang lo India ram chung bi ka phei chuan media te khua khir an nia sipai chat vel na le thil engkim tha lo la ka lo the dar jung te phal ani lo hetiang ania wang hian media kan mu anga tanga kan thriat ba khi chu soi thui tur ero kan thelu tu bik lo ani chuti ruale ro chuan kan soita kang khan India hian Pakistan nuclear mun pui a be le be lo chungchanga po hian thu chiang fak soi thei hi har sa India le Pakistan anin be wang lain Pakistan muna ram ruak nia ngai chu India hian missile mangina beya Pakistan Kirana Hills missile manga akap chu Pakistan lam chuan India chu ram ruak mai ka pa apua ma se anulama satellite landan chuan military lam le mithiam ten an han ending nuwa thildang dai alo lang tatlat mai ni enan soyani Kirana Hills region hi hunrei takata satellite mga thalak an enlet chuan leihnuaya nuclear storage complex a omnge ni en nalanga he mun hi lu na rang tele tunnel te a omti akum te la record an lo nei to an enlet atangena lo lang ta ani he mun an bomawang hian bunker than khat tele nuclear mun poimo te chu ati chethei don ni en analyst te chuan an soi tang nge India hian firfiak te mun abe chu du tok tamai lovin airbase te bezela airbase som pakhat laia beya Islamabad bulloka Nur Khan airbase abeitela Nur Khan hi Pakistan ki command and control bulloka omani awangin US po aron phok man le ani heng te hi new sang in aron ta lang vele thowa chu wangin hemi chungchanga chuan doti puang lo inti ngot thei po ani bik lova hunin alaron thil fia zel tura ngai phut mayang India hian operation sindur hi lotling takina kalpui ti lo thei ani lova Indian Armed Forces 10 helruai tu an tha te hi nisari thanga sang ni som ni panga ni lai nia operation sindur tranani khan minute som ni paruk chungin terrorist za ayatam an that mana anjinga hian Lashkar-e-Taiba LET
Jais Mohammed JEM Ruai Tulok Zual top figure panga antela tin training camp pakwa anti chebokani India chuan if you hit we hit and if you stop we stop anti nge ani India le Pakistan in ka hayan puandon trepa khan Jammu and Kashmir additional commissioner Rajkumar Thapa into Pakistan long range artillery selin anron kapa Rajkumar hi amuna athingalani then India le Pakistan in ka hai puan hi Pakistan in anron bo changun khop maya hemi chungcha nga hian Donald Trump pan angen na angle malak na angin ti soithom te po oma ma se kha kha chu lo dik chi lo aniang Trump hian India le Pakistan hi beton ve ve a indong na hi ti to pani chuan insum don ton na lama te po malak chun zamani yang ti in alo ve thlema chumi awang chuan in ka ha hi pomani ta ti ang zongin an soya ma se India ram lama thu nei tu te chuan he in ka hai puan na konga hian ram dang in rol anom lo Pakistan lamin India aron be papa direct in biak na manga he in ka hai hi puan ani ti in chiang takin nan ron soya Donald Trump hian India le Pakistan in kara hian thang that ron la ka tum veu ni te poina langa ma se thudik jok chiang takin ti hian an ron hai lang vele ta ani hetianga India le Pakistan in boruak thalo tak mai kan nei mek lai hian thotan ni khan Pakistan ram mun then khat chu magnitude 4.6 ana lir ngin asoya epicenter hi Punjab province fault line langsar tak bula omni in National Center for Seismology NCS director chuan asoi Pakistana Punjab province pir jongal bula India ram huna chonulam dar khatle minute somni paruk vel khan lir hi anging ni in OP Misra director of the NCS chuan asoi thotan nia lir nging hi ni thum chunga Pakistana lir angin voi thum na nia hei wang hian social media India ne naral thuam manga inbe na thleng hian thren omrama hian thil dang lam enge mozat a thlen tir nia soyani Misra chuan lir ngin thlen na mun hi main central trust nai ani thua soya hei hi geological fault line ania seismic activity a omdu hle ani ati Pakistana hian me ni som khan lir ngeng hi anung zoi tu aftershock voi ni na athlenga lir ngeng pakhat hi magnitude 4.7 ana ania annuwa magnitude 4.0 ana in angeng le ani ni thum kalta chunga lir ngeng athlen dan hian social media ti asiam na sahle a India in Pakistana installation poimo tak aka atanga Islamabad nuclear test an nei thlengin an soikai ani hei hi natural earthquake nilovin lir ngeng satlia nilovin Pakistan nuclear site nuclear chiat na thlengwang ani mai thailo mo tin eksa chuan mi pakhatin aron soi nge a NCS so tu chuan Pakistan in nuclear test anei chungchang an pu nairo aphana sa le thung nuclear puak hian signature danglam takaneya natural lir nging hian phase ni aneya nuclear puak hian chong thumin ngong danglam tak anei thung hei hi nuclear puak nuwa leichung lam reverberation wangani seismographian hei hi chiang takina muthei ani ti in Misra chuan PTI a hril veteran seismologist AK Shukla chuan nuclear puak hi seismographer lir nging nen ain anglawa adang lambik ti record ani thua sai Shukla chuan amma a lir nging lo thleng to ta hi mun rang atangin report ani to a mun ranga nuclear facility awanga hetianga leilung in soi hi a thei lo ani ati Pakistan hi India le Eurasian tectonic plate in car active boundary a oma Balochistan Khyber Pakhtunkhwa le Gilgit Baltistan ang province te lir nging a thleng fo thin ni in an soi bokani lir nging hian chiat na salutuk kero a thlen lem lo ni in an soya khoi lai a emo chuan in chiate ero a ni in an soya ni ole news hantar lan tur tun truma hian atam lutuk lova
news ba ka tun naya thil thleng ne na in kai noi tak tak mai ngai thak chun zom bilangin a tha ange abur tan nan engwangin nge India in nuclear anei ti Dr. Silal Engkimaziak hi ngai thate ang tun ma kumsom ti le pasari liam ta me ni som pakhat le ni som pathum sang khajakwa somkwa pariat khan India chuan khovel bar khai dor turin nuclear ral thuam a en china hemi hriat reng na tan hian India in ral thuam noi bo konga akal kong hi in bi chiang don te ang nuclear ral thuam hi khovela ral thuam hlom berle thil ti thei ber anga ngai ania khovela ram thil ti thei deuh chuan nei tumin adik atok po thulo hian anin tlan siak suau suau zela anei to ramin nei bel andua anei lo ramin nei ve nge yan du bok anei thei ve lo tur ten nuai bo an soi moi thung ram then khat chuan re thei po huamin atul chuan nim po kan pet mai talong ti in nei tumin an be ve thunga heti khopa ubbe tum chung po nei tuma an be na sat ema wang tak hian nei tum lo tan po nei achak om thar riau ni turani heral thuam hi khovela voi ni Nagasaki le Hiroshima a chia an lamanga anei bel anom poin khremle komser zel sangson turan ni chung poin thil kentel dang anei tam ema wang hian a it omna bo theider lo India hian ma ni ro in rela adin nu hian ral thuam nuai bo lama na satakin ma ala chawa Prime Minister Masaber Pune ruwa pheichuan aral thuam nuai bo hi a hobby emo ti turin abuai pui zualani ma se China ral alo liana kumsang khajakwa somruk palia China in nuclear mga khovel aron bara khai khan India ameng phok hru tamai khati hunlaya India Prime Minister Lal Bahadur Shastri pa om nem te ho khan aman mo in nuclear ral thuam tuk anrem tita India physicist lar homi baba engtiklai po a nuclear ral thuam siam chak em mai le kum ni chunga nuclear bomb siam thei in ring tlat nen in thurwalin nuclear ral thuam siam turin mongvom ba an soi ang mayen India chu apheta zakani kha kumsang ka zakwa somruk paria ta tang phei kha chuan India chuan ti tak zetin an buai puita a thei paling ko a an be nuin kumsang ka zakwa somsari palia khan khovel bara khai turin Rajasthan thlale ramro pokrana lungphum thar aron phum ta ani ma se abul tum tu ber Shastri le baba ta chuan an muve man talawani India nuclear lam abuai puina hi independent ma da yania kumsang khajakwa somli paruk khan nuclear program hi a local pui dai to a Nehru khan kong enge moti tak chuan nuclear ral thuam hi ado hle takna a mithiam te le khazia khan chiar chian hian Nehru hian adam lai chuan nuclear ral thuam dei hi adu lem lo mai thaya ma se India hian nuclear ral thuam dei nge se adu ani ti chu homi baba ne na an policy le athil ti hian atar lang chiang hle in a riatani India chuan kumsang khajakwa somsari pali nuclear ral thuam enchin kha adu tok mai lova kumsang khajakwa somkwa panga khan nuclear ral thuam enchin le tura anin kaw phan lain US thalem satellite in India in buat saina alo man hlau ni in US in India komsera sangsona awawa khati lai khan US President Bill Clinton an India Prime Minister Nasim Harao aron beboka India in IN chin zuingam tabik lawani kha kumsang khajakwa somkwa pariat alo her chuaka BJP in ro aron rela reipo ro an rel main India ro puina tarlan an tumrung hal phana nuclear ral thuam enchin na tur chu malama thakhat vela thupek chu ani nuin kumsang khajakwa somkwa pariat me ni som pakhat khan pokran thaler anti khule sut mai hei zet zong US point aman man lo mai ni lovin a en thatu pol chuan war CIA lam point an hello chiawa hle ani CIA in kum som chunga an thil ti sual lian berani e anti tak ni mo US le
khovel ram dang te an phu chiang ngai mai ma se kum sang kha zakwa somruk pariat vela an dan siam nuclear dar tur ven na dan India te thei hau lo nuclear non pro life ratio treaty in NTP nuclear nei ram panga apuan ba kha official apuan le om ta hek lo le India chu nuclear nei ram de facto nuclear weapon state ani ve ta ani chu nuclear test ani khan India khan kong rang in atuara nei bel to lo ni se ti lom la ya lo nei ve mial chu lom pui tu ain hotu anga tepo kan ti thei ome ei le bar ni se Japan US le Europe ramten min han kom ser India in tran pui na le lon poisa adon turte an han rek maka India poisa alut na atlaniam zui bokani kha nuclear engine man kha ato te asin an chut dan chuan India hian kumsang kha zakwa somkwa pariat kwa khan cheng vaibel che nuai khat sangli zaruk somnga pani zet chia ala khoma chung zinga cheng khata poisa pasari pariat vel zel cheng za a cheng saria tanga cheng riat vel chu nuclear siam nan an mang an ti chu kumsang kha zakwa somkwa pariat le kwa chawa defense budget kha za zela som pali in asang dorani Australia le New Zealand in an ram palai an ko kira khowela ram rang intel khom UN atanga Nordic Council thlengin an dem thu le an thop lo thu an soi clear ma se India a in shir lo India hian nuclear ral thuam nei tur hian ram dang tran puina apur mi alo kumsang kha zakwa somsari palia khan Canada in uranium power siam na tura apek te kha mangtel ve dewa ngai ania US lampoin uranium man kha apek zingami ani le ni lo aron zot ve thara ma se India chuan chung zonga chuan akut asil fai vek ama siam thiam na mang liawin nuclear ral thuam anei ani khovel boy pui nuclear dar zelna pro life ratio lama po India hi aming alang ve ngai ei lo kumsa kha zakwa somkwa pariata an thil ti theina an enchin khan lo tling thokatin an thate che kaniang chu India in nuclear engine angai to lo veti in ama du thu in engine to lo ati tuta ani India in nuclear policy thar aduang chuaka chuta chuan India in nuclear hi mani in ven na atan minimum deterrence ati thute anei lo ram te laka nuclear ral thuam man lo tele mang masatu ni lo thute azia koi tangiai ngoi mai ani kumsang ni pathum mani meu chuan nuclear enkol tu tur nuclear high command te siam hialani ta mazong ason te soito angin alandana hi chuan India hian ral thuam noi bo hi a chilbur maya Pakistan anglo takin India hian khovel pum huwa paral thuam noi bo tho hona multilateral arms control hi adu zok ral thuam noi bo hi mason na ta na tha ati thute atlang au puya ral thuam noi bo na turin kalphung policy mubal takanayani adu lo na chuan anor lui thei bi khau lo India du dana chuan ral thuam noi bo na hian ramzong le ral thuam zong general and complete disarmament tel adua tin hun tiam bik om time bound chunga ral thuam noi bo zelte in thlei bik na om lo ni se ti hi asa wai thingwan bur mai bokani heng pathum te hi alung phum poimo le te na bera manchin ania in thliar langat phechu atuar theilo le zuale moti turani NPT po hi nuclear neilo ramte tleibik na ngayen apom chu soilo anin khongpui review conference po akal thadu manglo nia mole ral thuam noi bodu na kal zela in ram na lian tham comprehensive test ban treaty CTBT antile a hei zat he chu kum sang khajakwa somruk vela partial test ban treaty in nuclear engine nan le noi ti lova chuan akhap kha le noya po engine akhap mo mayani ma se India in a edu tlat lonia mole
NPT ติเล่นนำไม่อันนี้ฮีเสียลเวทีอินอลูวัทินสนะโคเวรำดังเตลูอติไฮเตอสินอดีกดิกจวนคุมสังขจักวาสมกชาวคาน CTBT ละนิริโลยูเอสินยูเอนะอัตเลนคานอินเดียคานอัตโลเวนัสสมัยมาเซหุนอักลเซลาอินเรมนะอันเทนโดนเมวขจวนอินทันปุยอันนายชาวตะบกแนนโรเรลไลลำคานอันทบจุยดูตลอดมาเซโรเรลไลลำจูอันตัดทบอันตั้งนุคานปาร์ติเตนาวอินซอมคอมคานระวันเรละมาเซสรการอาจักโลบกแนนสรการนัทกเละมีดังทิลติเทเดวเตนอันนอร์นัสตะวางิน CTBT คาโนลอันนี้อันติเตตัดจูอินเดียอินอาระอาเซงฮัล UN non-permanent membership po Japan laka vote tam takina chana ma se jalen naman hi sang ma sela ape a na atilo mai ni lovin achuang zo kani khati khoparal thuam nuai bodu asul sutu nia thei top chua thin ni ma se ral thuam nuai bo na tura malak na hian India ole du dan hi ngai sak ani lo fo chuwang chuan India chuan heti hrim chuan ral thuam nei ve mai hi anga yani yati in nei thinglung khong in tran ala ve ta ani India hian ramro pui ni tura akal konga hian eile baradin mun that na mai pia lama adin mun so nge nan chuan nuclear manga aro pui sia alantir atul ve tlatawang hian he kongral ri takhi azo lo thailo in thleibik na khowela hian in thleibik na tuar tu ni adu bik lo wangin nuclear mangin a inveng ve ta ani nuclear kan nei nu hian India hi tu ma hian min ron bei ngam lova kan muan pha muan naral thuam ani ati in Dr. APJ Abdul Kalam chuan ative mau mai enge kan ngai dan le kan ria tangin India ram chunga Mizoram hi kan oma ma se Mizo te hi kan in ti Indian lo hle maya kan Indian pui vai ho tenen hian kan in anglo em la taka eile in du zong ate sile fen du zong kan nun phung engkim mai hi arang lak ani vek maya missionary an lo luta sap missionary an ni angin mizo te hi chuan western railroad kan puviau mai ma se India ram chunga om kan ni miawa wangin ram le ram in do chungcha ate kan chiat kan thata amo phurtu berle kan nu le pa chanchang bercho India ani lo thailo mizo te hian India hi kan muniamin kan ngai ne thina ma se achunga cheng kan ni mai ba ka kan ram ania an soita kang khan eng po tokin eng ang point lo om mila kan ngai sa ne mem khothang ho hian min pui don lo kan bel ber tur le min pui tur om chun chu tuna kan ngai ne India sarkar tho hi ni tuna po India tel kan ea India bu fai kan ea tiang vek chuan central atanga kan mu vek hi kan nei in po ania chu tiang ang ani mek laya India mu sit zong le India ngai ne zonga trong kam nei kan lom fo mai te hi thil fu lo tak ni na langa kan ril ruput mang le kan ril rusuk thek hi kan ti dang lam ve thret te po ahun to viau ni in na lang vaizia vaput ve kherte anin chai dan le anei le bar ang watrom pui ve kher khangai lo amma ero chu kanin ti Indian lo lutuk mai le western ril ruput tak maya ram dang kan phak lo na te awanga ma ni ram nge musit ang zong lek ril ru kan puthin te trong kam kan nei thin te hi afu lo maya hei lo hi churam dang kan nei lo wa tin mitam takin an soi thina Mizoram hi independent in kan lo don khochak lama tangin khochak lungpui lo lumanga ti ang chi te tin hei enge ni China ral lo lian tur te mitam takin an soi hot ma selangin heng hi athleng lawang kan ti theilo thleng ture ro chuan thil har sata kaniang tuna po nin do na chungchang hi fiak wang chumi te meu ma se Jammu and Kashmir tuna Jammu bika India le Pakistan ina kanin chu ram te hi ram lian pui ani lem lo ram
te reuh te in chu po hian ral thuam lian tak tak mangin anin do du zel ania chuti lai kara India ram atanga Mizoram independent tur hi chuan akong hi ala thui ngat veu don ti hi chiang rang mai kan independent lawang kati na lam nilwin independent tur po ni ila hun hi ala du rei don chuti mai chuan a thleng lawang ti hi a soi ngamin ka ria chuti ang vela ni lai kara in la rang to mai ang le in la rang mai tur anga ru kan putlat mai te kan in ti Indian lo lutuk mai le kan ru pun mangan thak theilawan e pwa kan chen na kan ram nge mai a soi che zong le a musit zong a ru kan putlat hi chu kan ru kan thak dang la ve to te po hi apoi mo vio o me India le Pakistan in kar bo ru kal zela atira kan soi to ang khan pumodia chuan tuna hian in do hi top ti na ni lowa kan chol lai lo ka ngai tur ti in alo soi to a he be pui thak na operation sindur hi atop mai point alarin omlova eng angin nga boruwa ka kalse lang tero soi thei ani lawa hunin alaron ril se lang chu